Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula masike sithethe malunga nemeko yeKaizer Chiefs ke apha ke kwimeko yokhowutsha, njengoba kuqaphileka into yokubana ke amakhosi noko awuhambi kakuhle apha kubantu abakhowutshayo phaa kwiKaizer Chiefs phantsi kwesandla ke se-assistant coaches kamnumzana uNapi ezashiyekayo kwathiwa makube zizwe ezigqibezela umsebenzi wakhe. Kodwa ngokuyabonakala into yokubana noko la madoda amabini ayohlulakala phaa yiKaizer Chiefs, uyanikeza ubunzima. Ewe ke kuyaphikiswana ke abaninzi bathi abantu ke mabanikwe izithuba abakhowushi, abanye bathi noko kwenele mawukhangela ukhowutsha ozothi akwazi uqeqesha ke iKaizer Chiefs. Okhowutsha ke ngoku endicinga uba ke base-free apha eMzantsi Afrika, bobabini balapha eMzantsi Afrika, nguJose Riveiro ebekade khowutsha apha iqela leOrlando Pirates kunye ke noPitso Mosimane. Endicinga uba ngabana khowutsha ke banamava abasekhoyo ngoku aba-free iKaizer Chiefs engakwazi into yokubana ke ikhethe kubo uba ngubani na ozorepleyisa phaa uNapi xa befuna ukhowutsha phaa kwisizini ezayo. Ngoba iKaizer Chiefs yayikhupha ke into ethi ke abakhowutsha ababini bangamabambela bagqibezela umsebenzi kaNapi le sizini yonke. After begqibile izawusukuma iKaizer Chiefs ke ikhangela umqeqeshi. Kodwa ngoku siyatsho sanxwesa abantu bathi noko ikusingathi ikude into yokubana kuphele le sizini, ikusingathi ngebekhawuleza iKaizer Chiefs ke ikhangela ukhowutsha kwangoku ngoba kuyonakala. Ikusingathi abafana ababini bayohlulakala ngumsebenzi ke weKaizer Chiefs. Luluvo nemibono yabathandi nabalandeli bebhola elikhulu ke eMzantsi Afrika bebhekisa phaa kokhowutsha ke beKaizer Chiefs ke. Iyakhonjwa ke mina bathi nanku uJose Riveiro ukhona umfana omdala, kutheni na iKaizer Chiefs ingakhawulezisi imthi hlwepsi ngoba angayimpendulo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Abaninzi bathi ke even noPitso okanye uJose Riveiro angeke bakwazi ukuyilungisa la meko ijongene neKaizer Chiefs. Batsho ke abaninzi ke xa beyondlala bathi ingxaki yeKaizer Chiefs inzima kakhulu. Ingaba abakhowutsha ababini uRiveiro noPitso bawuzithoba isidima xa bethatha ke laa msebenzi weKaizer Chiefs, ngoba phaya kufuna uqale kuqoqwe phaa kumanagement kuqala inikeze okhowutsha ke indlela yokukhowutsha ingabalawuli. Luluvo olo labathandi nabaxhasi bebhola elikhulu eMzantsi Afrika, ayikabi luluvo lethu apha kule channel. Singene ke sithi ke thina ke ewe ikhona ke nento ethi ke noMr Napi ke eyona ngxabano yakhe neKaizer Chiefs kungafuna ulawulwa uMr Napi ebefuna ukuzenzela into yakhe. uMr Napi ke ndawunikhumbuza nje ntonye into yokubana ke wayeyicacisile sazosayina neKaizer Chiefs into yokubana ke uyindoda ekhona ukwenza into yayo angaphazanyiswa yimanagement. Sisizathu eso samenza into yokubana ke eze nabakhe abantu azawusebenza nabo ke uMr Napi. uMr Napi ngomnye okhowutsha ke abafana twatse ke noPitso Mosimane abangafuni ukulawulwa yimanagement, abafuna unikezwa nje ixesha lakhe umntu azenzele into yakhe, azibhildele itimu yakhe ngohlobo afuna ngayo. Umsebenzi wemanagement kukumthengela abadlali abafunayo. Uyiloo ntlobo ke phaa uNapi efana ke noPitso Mosimane. Ufuna ke baphulaphuli ke singene ke sike sithetheni malunga noPitso kunye nomfana ke kaRiveiro into yobana ngomphi na ongarayithi phaa kwiqela leKaizer Chiefs xa lidisayide ukuthatha ukhowutsha phaa kwisizini ezayo. Ningene ke nonke ke baphulaphuli, ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.